Les fontaines. Lorsque la ville était heureuse, les fontaines, depuis l'aurore, disaient d'une voix amoureuse leurs chansons tremblantes et sonores. Leur gai jet d'eau sous la feuillée, s'envolant en gerbe fleurie, dans la lumière ensoleillée, éparpillait des pierreries. Et, baignés d'une clarté blonde, leurs bassins, riant sous les grilles, reflétaient dans leur eau profonde les visages des belles filles. Même la nuit, quand sous la brume, Paris, toujours prêt aux extases, mettait à son front qui s'allume une parure de topaze. Leur murmure disait encore, d'une voix amie et touchante, notre ville que l'art décore, vit et travaille en paix. Je chante, et j'aimais jusqu'à leur silence. Mais à présent, dans les ténèbres, chacun de leurs jets d'eau s'élance, en jetant des plaintes funèbres, ainsi que des démons fantasques, menant des danses illusoires. Je vois tristement dans leurs vasques passer de vagues formes noires, de mystérieuses chimères s'y viennent ébaucher en foule, et moi, plein de larmes amères, je songe à tout le sang qui coule. Versé, versé comme un flot sombre par nos batailles incertaines, quand j'entends s'exhaler dans l'ombre le gémissement des fontaines.